Tvær fjallgöngukonur slösuðust alvarlega þegar þær hröpuðu niður hlíðar Gerðafjalls í Dalsmynni við Eyjafjörð. Þyrla sótti aðra þeirra, en vegna erfiðra aðstæðna þurfti björgunarfólk að sækja hinna. Mistök og rangar ákvarðanir lögreglu leiddu til þess að manninum sem að myrti 17 manns í menntaskóla í Flórída í febrúar tókst ætlunarverk sitt. Ný rannsókn dregur upp dökka mynd af viðbrögðum lögreglu. Allir landsmenn teljast líffæragjafar frá og með 1. janúar nema þeir skrái andstöðu sína. Fólk getur breytt skráningu sinni síðar, skipti þá skoðun. Ýmis konar grænkera fæði kláraðist fyrir jól en áhugi á slíkum mat hefur stór aukist undan farin ár. Birgir og verslunumenn þurfa að hafa sig alla við til að anna eftirspurn. Gott kvöld. Tvær íslenskar fjallgöngukonur slösuðust alvarlega þegar þær mistu fótana og runnu niður fjallshlíð nálægt Dalsmynni í Grýtubakkarhreppi. Þyrla Landhelgisgæslunnar sótti aðra konuna en vegna erfiðra aðstæðna þurftu björgunarsveitarmenn að flytja hina niður. Útkall barst laust fyrir klukkan 1 í dag að tvær konur hefðu fallið í fjalllendi 200 metra í hömrum og bröttum hlíðum. Sex sjúkraflutningamenn voru strax sendir á stað og allar björgunarsveitir á svæðinu kallaðar út. Erfitt var að koma stað konunum og var ákveðið að skipta hópnum í tvennt því þær voru ekki á sama stað. Aðstæður hér á slysstað eru vægasagt mjög erfiðar. Snjókoma, niðamyrkur og sáralítið skyggni. Samt tókst að hífa aðra konuna upp í þyrlu Landhelgisgæslunnar fyrir í dag áður en það dimmdi of, en nú eru aðstæðurnar þannig að þyrlan getur ekki komið aftur eftir hinni konunni og því þarf að flytja hana með sjúkrabíl til Akureyrar þegar búið að ná henni niður úr fjallinu. Já, við kölluðum út þyrluna strax og hún rétt náði einni konu niður áður en aðstæður voru of erfiðar. Björgunarsveitir eru núna búnar að búa til línu vinnu niður alla hlíðina og eru að slaka hinni konunni niður. Það tekur 1-2 klukkutími viðbót allavega sko. Það eru mjög dimmt og veðrið hefur versnað mikið. Það hljóta að vera svolítið erfiðar aðstæður. Gríðarlega erfiðar aðstæður. Og bara sem betur fer erum við með mikið af björgunarsveitarfólki hérna á staðnum sem eru vel búið og getur reddað þessu. Já, það eru margir sem koma að þessu. Hversu margir eru á vettvangi? Það voru 100 plús sem að koma frá Landsbjörg og svo eru 6 frá okkur og lögreglumenn og þyrlan og þetta eru 120-130 manns hérna sem komu í þetta. Það er mjög stórt verkefni. Mjög stórt verkefni, þetta er sennilega stærsta árinu hér. Á 7. tímanum var björgunarfólk svo komið með konunni niður og eru allir komnir af fjallinu. Kona var flutt með sjúkrabíl til Akureyrar. Hún var orðin köld og með töluverða áverka en þó minni en sú sem flutt var með þyrlunni fyrir í dag. Ný rannsókn á viðbrögðum lögreglu þegar að 17 manns voru myrtir í menntaskóla í Flórída fyrir á árinu sýnir að röð mistaka og rangar ákvarðanir leiddu til þess að árásamanninum tókst ætlunarverk sitt. 17 manns þar af 14 nemendur féllu í árásinu á Stoneman Douglas skólan í Parkland í Flórída í febrúar, einni mannskæðustu árás sem gerð hefur verið á skóla í Bandaríkjunum. En röð mistaka og rangar ákvarðanir lögreglu gerðu illt verra, segir í nýrri rannsókn sem fjölmiðillinn Florida Sun Sentinel birti helgina. Þar er meðal annars notast við upptökur úr eftirlitsmyndavélum í skólanum. Þetta myndskeið sýnir þegar nemandi hitti byssumanninn fyrir í stigagangi rétt áður en skotriðun hefst. Þessi nemandi hljóp út og til eftirlitsmanns sem þó gaf ekki út yfirlýsingu neyðarástand. Annar eftirlitsmaður hleypur upp stigan og inn í geymslu án þess að tilkynna hættuna. Hello, we're at Stoneman Douglas High School and I think there's a shooter. Hello? Ferðir árásamannsins skólan eru raktar í grein Florida Sentinel sem og afleiðingar ódæðisins. Lögreglumaður sem var á vakt við skólan ákvað að bíða úti í stað þess að fara inn og reyna að yfirbuga árásamanninn sem hefði verið í samræmi við stefnu lögreglu yfirvalda í Bandaríkjunum í svona tilvikum og hann segir félögum sínum að halda sig í burtu frá byggingunni. Do not approach the 12 or 1300 buildings. Stay at least 500 feet away at this point.
Þetta er tveimur mínútum eftir að árásin hófst, 11 eru látnir og 13 særðir. Neyðarástandi hefur enn ekki verið lýst yfir og á þriðju hæð byggingarinnar eru 20 nemendur út á gangi vegna þess að brunabjalla fór í gang. 6 úr þeim hópi láta lífið. Viðvörunum neyðarástand er ekki gefin út fyrir næstum 3 mínútur eru liðnar frá því árásin hófst. 17 manns eru þá dánir, vissumaðurinn hleypur í burtu. Lögregla heldur hann sé enn í byggingunni og fer ekki inn fyrir 5 mínútur eru liðnar frá því árásin yfir staðinn. Í rannsókn fór þetta Sun Sentinel kemur í ljós að yfirmaður hjá lögreglunni sem kom á staðinn setti ekki upp aðgerðastjórn og til að bæta gráu og hana svart þá hélt lögregla að eftirlitsmyndarvélar sýndu beina útsendingu en þar sem þeir sáu var 20 mínútna gömul upptaka. Þegar lögreglumenn fara loksins inn byssumaðurinn kominn á veitingastað í nágrenninu þar sem hann var síðar handtekinn. 37 innbreiðar brýr eru á hringveginum. 14 slys og óhöpp hafa orðið á brúnni við Núpsvötn síðan aldamót. Þar af 2 alvarleg. Af hátt í 2000 brúm í þjóðvegakerfinu eru 686 innbreiðar. Þar af eru 37 á hringveginum. Í ár voru teknar í notkun tvíbreiðar brýr yfir Hólá og Stígá í Öræfum. Til stendur að fækka eina innbreiða brú til viðbótar í vor þegar ný brú í botni Berufjörðar verður tekin í notkun. Í tillegu samgöngu áætlun til næstu 5 ára er áformað að innbreiðar brýr á hringveginum verði 34 árið 2019 og eftir 5 ár 2023 verði þar 30. Forstöðumaður hönnunardeildar vegagerðarinnar segir það raunhæft markmið. Það má alveg búast við á þessu næsta 5 ára tímabili. Samkvæmt samgöngu áætlun þá munum þessu fækkum cirka 10 brýr eins og þeirri samgöngu áætlun stillt upp og munum alltaf vantilega að taka einhverju 15 ár, 10-15 ár að fækka þeim alveg. Þannig að það er alveg hægt að gera hraðar og væri ábyggilega æskilegt en okkur bara skammtaður ákveðin rammi sem við reynum að fylgja. Fyrr í vikunni var alvarlegt slys á innbreiðri brú yfir Núpsvötn. Guðmundur segir að þar hafi orðið 14 slys og óhöpp frá aldarmótum. En einungis eitt annað alvarlegt slys hefur orðið. Það eru leitt mest minni áttur óhöpp. En það eru allar líkur að ný brú þar eru miklu styttri og það lítur að koma til þess fljótlega. Hún ekki inn á þeirri samgöngu áætlun sem var kynnt fyrir þingi í haust en hún hefur verið í vinnslu hjá okkur sem hún hefur í undirbúningi. Guðmundur segir að margar brýr þoli enga bið. Í okkur svo að skólumessandi er náttúrulega umferðað með mest og hún svo fyrsta sem að maður kemur að þú kemur á vestri. Hotnafjörðar fljótið náttúrulega hafa verið töluvert mikið af slysum þar og hún komin svona til ára sinna og jökulsá á fjöllum hjá Grímsstöðum. Það náttúrulega er stórt mannvirki það sem tiltölulega orðin 70 ára gömul og frekar burðalítil og það mjög aðkallandi verkefni. Frá og með áramótum teljast allir líffæragjafar nema þeir hafi áður lýst í yfir að vera það ekki. 1. janúar tekur gildi breyting á lögum frá árinu 1991 brottnám líffæra þar sem segir að nema megi brott líffæri eða lífræn efni úr líkama látins einstaklings til að nota við læknismeðferð annars einstaklings hafi hinn látni ekki lýst sig andvígan því og það ekki af öðrum sökum tali brjóta í bága við vilja hans. Með öðrum orðum þá þurfti áður að lýsa yfir vilja til að gefa líffæri en frá og með áramótum þarf að lýsa því sérstaklega yfir ef ekki vilji til þess. Það að segja, ætlað samþykki. Eins og gefur að skilja þetta stór ákvörðun og margar spurningar sem vakna. Á heimasíðu landlæknis eru veitt svör við ýmsum þeirra. Þar kemur fram að andlát vegna heiladauða sé yfirleitt forsenda þess að unnt sé að nýta líffæri til ígræðslu. Það var hægt að fjarlæga þau áður en blóðrás stöðvast og þau skemmast. Heiladauða sé hægt að staðfesta með vissu eftir skýrum og ströngum reglum. Aldur líffæragjafa skipti ekki máli. Mögulegur líffæragjafi getur ekki haft áhrif á hver fær líffæri sín heldur ræður forgangslisti í ígræðslu sjúkrahús. Foreldrar barna undir 18 ára aldri teljast nánustu aðstandendur, séu þeir ósammála hvort gefa í líffæri barns þeirra, verður það ekki gert því allir nánustu aðstandendur verða að samþykkja. Samkvæmt upplýsingu frá landlækni þurfa 25 til 30 einstaklingar líffæra ígræðslu hér á landi árlega. Árangur að líffæra ígræðslu er yfirleitt góður, segir á heimasíðinni, getur bjarga lífi og auki lífsgæði. Líffæri og látnum líffæragjöfum á Íslandi eru flutt til Svíþjóðar og grætt í sjúklinga á Sahlgrenska sjúkrahúsinu Gautaborg. Á síðunni heilsuvera.is getur fólk skráð vilja sinn í þessum efnum og verður það áfram hægt eftir gildistöku lagana. Þeir sem ekki nota tölvu geta leita aðstoðar heimilislækna eða hjúkrunarfræðinga heilsugæslunar.
Milljónir gengu að kjörborðinu í dag í forsetakosningunum í lýðstjórnar lýðveldinu Kongó meira en tveimur árum eftir að upphaflega stóð til að kjósa nýjan forseta. 40 milljón manns er á kjörskrá í landinu, valið stendur milli þriggja frambjóðenda en núverandi forseti Joseph Kabila er hins vegar ekki í framboði. Hann hefur setið á valdastóli síðan 2001. Kabila átti reyndar að hætta fyrir tveimur árum en kosningum þá var frestað. J'ai voté et là maintenant l'acte est posé, acte salutaire pour le pays, le départ de Kabila et le début du changement parce que le peuple congolais a souffert avec les 18 ans de M. Kabila et surtout le 20 ans de l'AFDL. Fayulu er andstæðingur Kabila núverandi forseta og hann þykir sigurstranglegur hefur verið að fá yfir 40% af fylgi í skoðanakönnunum. En undirbúningur kosninganna hefur eins og er gengið upp og niður og margir óttast að stjórnvöld reyni að hafa áhrif á niðurstöðuna og á sumum kjörstöðum var ekki hægt að greiða atkvæði í morgun. I'm coming here for voting but unfortunately Senate tell us we cannot vote because there are no lists. Og meir en milljón íbúar í þremur héruðum landsins fá heldur ekki að kjósa. Þar var kosningunum frestað 3 mánuði vegna ebólu faraldursins sem þar hefur geisað að undanförnum sem þýðir í raun að atkvæði þar skipta ekki máli við tilkynna á niðurstöðuna næstu helgi. Sala nýrra bíla dregst nokkuð saman milli ára. Hún var 16% minni í ár en í fyrra. Sala rafmagnsbíla heldur hins vegar velli. Árin 2006 og 7 var sala nýrra fólksbíla nokkuð mikil, fleiri en 15.000 nýir bílar voru skráðir hvort ár. Salan fraus næstum því árið 2009, en síðan þá hefur hún aukist hratt ár frá ári. Í fyrra var met ár þegar fleiri en 21.000 nýir bílar voru skráðir. Það sem af ári hafa 18.000 nýir fólksbílar verið skráðir hjá Samgöngustofu. Í gegnum tíðina hefur, má segja, þróun nýrra fólksbíla fylgt mjög vel þróun gengis krónunar. Það sé að þegar raungengi sterkt, eins og það hefur verið að undanförnu, þá hefur bílum fjölgað mjög mikið. Þörfin orðin á að endurnýja bíla. Við þurfum að koma eldri bílum af markaðunum. Það mikið bíla sem voru skráður 2005, 6 og 7. Þannig að það bara þessi endurnýjun og þörf sem til staðar og árferðið hefur verið ágætt. Þannig að neytendin hefur verið að nýta sér það. Hún nefnir að bílaleigur hafi undanfarin ár staðið fyrir 40-50% kaupanna. Ég á vona því að á komandi árum munum við sjá minni sveiflur. Sérstaklega vegna þess að ef við að framhald sem horfir og sá fjöldi ferðamann sem hér hefur orðið mun áfram viðhaldast, þar að sé að verði kannski 2 milljónir eða fleiri ferðamann sem heimsækja ári og landi á hverju ári, þá þýðir það kannski jafna endurnýjum bílaleigubílaflota svo framvegis. Ef að þjóðinni tekst nú að vera ennþá svona minna sveiflukennd í gegnum sínar hagsveiflur, þá verður vonandi með svona meiri stöðu líka í greininni og mér finnst svona ýmis sólumerki benda til þess. Athygli vekur að sala rafbíla heldur betur velli dregst saman 8% milli ára meðan að sala bensínbíla dregst saman 19%. Á 800 nýrra rafbíla voru skráðir á árinu. Ef svokallaðir tengiltvinnbílar eru taldir með, eykst sala á rafmagnsknúnum bílum milli ára. Ég held að þetta sé það sem að koma skal. Framleiðendur eru á fullu að þróa þessa vélar og rafmagnsbíla áfram og við erum að sjá að eftirspurnin meir en framboðið eins og staðan núna. Þannig að það líka kannski partur af því að salan verði aðeins hægar á næsta ári, einhverju verða að bíða eftir bílum, en jú, neytandinn klárlega að fara í umhverfisvænni bíla. Telst varla til tíðenda þegar að fiðluleikarar stíga á svið tónleikahallarinnar í Dresden í Þýskalandi. Það vakti eins og vera athygli þegar að þar heyrðist nýlega í hljóðfærum sem að eiga sér afar merkilega en leið dapurlega sögu. Þetta eru engar venjulegar fiðlur sem þessir hljóðfæraleikarar eru að fá í hendurnar. S'il vous plaît. Merci. Les violons d'Auschwitz. This is a very special moment, of course, because I'm thinking who is playing and in which time.
look here. I got it in a nylon bag. It's all full with cracks. You cannot even count them, so many. One year and a half of work. Sehr schön. Macht es viel Spaß, drauf zu spielen. Es ist sehr bewegend für mich. Amnon Weinstein er ísraelskur fiðlusmiður sem gert hefur það að sínu lífsverkefni að lagfara og endurbyggja þessar fiðlur. Þar voru allar endurheimtar úr útrýmingabúðum nasista í Auschwitz og víðar, en eigendur þeirra voru myrtirðar. Fiðlurnar hafa fengið að hljóma áfram og segja sína sögu. Weinstein ferðast heiminn með fiðlurnar, skipuleikur tónleika og segir sögu hljóðfarana og eiganda þeirra. Þessir tónleikar voru í Dresden fyrir nokkrum vikum. Ein unglaublich wichtiger und wichtiger Weg über die Musik. The history of these instruments and the history of this people. It's great and impressive, it's more than music. Pour moi, c'est une mission de trouver tous les violons qu'on y a quelque chose à raconter de la guerre. Parce que il faut pas oublier ça. Mais si on entend bien la musique, on peut comprendre ce que oui, il veut dire. Mais le violon, il parle. Le violon, il raconte. Mun fleiri kjósa að fá sér hnetusteik eða annan vegan hátíðamat í ár en í fyrra. Eftirspurn eftir slíkum réttum helmingi meiri í ár, segja kaupmenn í Krónunni og Nettó. Sumarvörurnar kláruðust fyrir hátíðarnar, þar á meðal vegan laufabrauð. Kaupmenn sem fréttastofa rætti við segja sömu sögum. Eftirspurn eftir vegan mat eða grænkerafæði, þar með talið hnetusteikum, buffi, kjötlíki og fleiru sem ekki inniheldur dýraafurðir, eykst stöðugt. Gríðarlega mikið, alveg gríðarlega mikið. Bæði hefur eftirspurnin aukist mikið, frambúð af vörum hefur líka margfaldast. Er að ræða nokkuð breiðan flokk vara en hann segir að hátíðarréttir á borð við hnetusteikur taki mest stökk. Við höfum stöðut verið að auka vöruvalið í þessu og þessi jólin rúmlega 50% aukning í sölu á tilbúnum matarlausnum sem að henta þessum hóp. Sumarvörur hafi klárast og oft sé ekki hægt að anna eftirspurn eftir vegan mat. Til dæmis eins og í vörumerkinu Gardein, þar sem bara það vinsæl vara á heimsvísu að við ekki að fá allt það sem við að panta og þar að leiðandi eigum við ekki til allt það sem að markaðurum var að óska eftir. Í Nettó var svipað að sögu að segja, eftirspurn stór jókst milli ára og útséð meðan hnetusteikurnar myndu klárast. Birgjar þurfti að hafa sig alla við og verslunin setti sig sérstaklega í samband við framleiðendur sem búa alla jafna ekki til veganmat til að koma fleiri hnetusteikum í búðina fyrir jól. Fólk fór í smá panik út af einhverjum hátíðarsteikum manni og svo var líka mikill ódlískortur fyrir jól. Ég held að það hafa náð að bjarga því síðan rétt fyrir jól. Og svo merkti ég allan að sjálfur að vegan laufabröðin seldust upp fyrir jól. En annars úrvalið orðið það mikið að það alltaf hægt að finna eitthvað annað í staðinn. Segjum fyrir 5 árum, hversu mikið hillupláss hefðu þessar veganvörur tekið? Það líklegast værum við að tala einhverjar 2 hillur eða eitthvað svoleiðis í staðinn fyrir 2 heila skápa. Hvað ætlar að hafa í matinn áramótin? Við ætlum að hafa Wellingtonsteik í ár, bregða út frá kalkúnunum hefðbundna. Kalkún, íslenska kalkún. Og passa upp að hafa baunirnar heitar og rauðkáli líka. Kom einhvern tíma til tals að bjóða upp á grænkera fæði frekar? Herðu, við erum alltaf með grænkera fæði líka, netusteika á jólunum og svo verðum við með sveppa Wellington áramóti líka. Nei, allt og gammalt til þess að fara að byrja á þeirri villisru. Og þeir eru bara svo fölir sem að gera ekki hana í þetta grammeti sko. Áramóta heit eiga sér langa sögu víða heim, margir eru með háleit markmið í upphafi ár sem það algengt að fólk missi sjónar á markmiðinu þegar að líður á árið. Að grannast, stunda meiri útivist og hættareykja meðal þeirra markmiða sem fólk kann að setja sér í kringum tímamót eins og áramót. Vegfarendur sem fréttastofa náði tali af tóku áramóta heitin miss alvarlega. Strengir eru áramóta heit? Já, ég ætla að reyna að vera svona frískur, frískari og aktívari að því ég komin á þann aldur að maður þarf aðeins að fara að hugsa það.
Já, ég ætla að hætta að veipa. Ég bara löngu hætti. Af hverju? Af því maður gerði þetta, svo stendur maður aldrei við þetta. Ég held að það er svo erfitt að maður strengi ykkur heit og svo stendur maður ekki við það. Það er maður svolítið gramur við sjálfan sig. Ragnar Matthíasson heldur námskeið í markmiðasetningu. Hann segir að 70% falli af leið fyrsta mánuðin en að það sé hluti af markmiðasetningu að gera mistök. En hvernig á fólk að ná áramótaheitunum sínum? Ekki algengasta leiðin fyrir því að fólk klikkar er vegna þess að það er ekki búið að hugsa nægilega út í hvert markmiðið er. Að standa upp í gamlársparti og hoppa upp á borðu og segja að ég ætla að ná að með 10 kílóum og svo daginn eftir að jafnvel að vera búin að gleyma því, það er ekki svona vænilega leið til árangurs. Heldur að ígrunda hvaða er sem skiptir mann máli. Eru kannski áramótaheit barnsins tíma? Ekkert endilega. Markmiðasetning sem slík hefur alveg sanna gildi sitt, en það er ekkert endilega rétta leiðin að gera það áramót. Aðalatriðið er að maður sé búin að ígrunda vel hvaða er sem skiptir máli og hvaða markmiðum maður vill ná. Dagsetningin er ekkert aðalatriðið. Ætlið þið að strengja einhver áramótaheit, vera með markmið á nýja árinu? Ég er svangur. Og eftir að hlýnum að hætti, ég hætti bara því sem ég vil hætta og hætti að reykja því að hætti að reykja og svoleiðis, þetta er bara búið. Og það er ekkert mál? Nei. Ég er bara vona að ég lifi næsta ár. Já, og þá að veðrinu. Það gengur í norðan storm eða rok með hríðarveðri miðnætti á Vestfjörðum, norðan hvassviðri og snjókoma norðan lands á morgun en stormur eða rok á Austfjörðum og undir Vatnajökli þegar að líður á morgundaginn. Annað kvöld lægir verulega og það léttir til með kólnandi veðri land allt. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fyrir nánar yfir þetta að loknum íþróttafréttum og það er Edda Sif Pálsdóttir sem að segir okkur frá þeim. Knattspyrnukonan Sara Björk Gunnarsdóttir var í gærkvöldi kjörin íþróttamaður ársins 2018. Ísland vann stórsigur á Bahrein í dag í æfingaleik fyrir HM í handbolta í janúar. Og við förum yfir allt að helsta í enska boltanum. Og þá að helstu atriðum þessa fréttatíma. Tvær fjallgöngukonur slösuðust alvarlega þegar þær hröpuðu niður hlíðar Gerðafjalls í Dalsmynni við Eyjafjörð þyrla sótti aðra þeirra en vegna erfiðra aðstæðina þurfti björgunarfólk að sækja hina. Mistök og rangar ákvarðanir lögreglu leiddu til þess að manninum sem myrti 17 manns í menntaskóla í Flórída í febrúar tókst ætlunarverk sitt. Ný rannsókn dregur upp dökka mynd af viðbrögðum lögreglu. Allir landsmenn teljast líffæragjafar frá og með 1. janúar nema þeir skrái andstöðu sína. Fólk getur breytt skráningu sinni síðar skipti það skoðun. Ýmis konar grænkera fæði kláraðist fyrir jólin áhugin á slíku mat hefur stór aukist undanfarin ár. Birgjar og verslunamenn hafa þurft að hafa sig alla við til að anna eftirspurn. Þessum fréttatíma lokið. Næstu fréttir í útvarpinu klukkan 10 og alltaf á ruv.is. Við minnum á sjónvarsfréttir á morgun gamlársdagur klukkan 1. Takk fyrir samfylgdina og verið þið sæl.